Azul, azul d aḥmayan, azul i wid i ɣ-d-isellen, i wid i ɣ-d-ittwalin. Azul akk fell-awen. Comme d'habitude, aql-aɣ nettḥewwis. Nḥemmel ad nḥewwes, nḥemmel ad nleḥḥu. Parce que qqaren waqila tikli d le sport. Abeɛan, surtout di la nature. Nekkini j'adore la nature, ay atmaten. Ur ẓriɣ ara acuɣer, ma parce que d aqbayli, neɣ parce que d axabit. Un traître. D aḥerki iṛumyen. Ur ẓriɣ ara iṛumyen-agi ma ḥemmlen akka la nature neɣ llan ugad iḥemmlen la nature. Llan ugad ur nḥemmil ara. Aql-i toujours sddaw nni n trisiti n Buɣni, i yewwin ayen, i yewwin l'énergie, neɣ amek i s-qqaren, le jus, ar Tunes. Ɛeddan-d akk un peu partout, ɛeddan-d Cɛayeb, ɛeddan-d Lanẓawec, Cɛufa, ɛeddan-d lǧiha-nni n Friḥa, a sidi. 3000 volts-nni neɣ acḥal. Aṣḥab Tunes, ad tsusmem neɣ nkupi trikisiti. Ku yeqqar-as trisiti. Wissen isem-is s taɛrabt dɣa, trisiti, lkahraba. C'est-à-dire mazal-iten i lamba. Maɛlic, kahraba, lamba. Kuni ulac, tekkes kan lamba, nsemma-yas trisiti. Kksent ccemmaɛin, nsemma-yas trisiti. Bon, azul fell-awen, azul d aḥmay. Wala ar ass-agi bɣiɣ ad d-hedreɣ ciṭuḥ ɣef la JS Kabylie-agi. Icbeɛ Rebbi dayen kksen-tt JS Kabylie-nni, ur selleɣ ara akk JSK-agi, c'est bon. Selleɣ Cabibat Leqbayel. Aya ddin Rebbi Muḥemmed. U yerna tferḥem, ha? Cabibat Leqbayel. Ça veut dire quoi, Cabibat Leqbayel? Amek zeɛma tura Cabibat Leqbayel-agi? Ça veut dire quoi? Ha? Amek, amek, amek? Ayɣer mačči ilmeẓyen n Leqbayel? Ha? Ayen Cabibat Leqbayel? Ayen ay Iɛerbuben, tugim ad ɣ-tettixrem ay Iqbayliyen iṭeḥḥanen? Ha? D kunwi, d kunwi i ɣ-d-yewwin taɛerbubt, d kunwi i yebɣan ad ɣ-tɛerbem la Kabylie s ddreɛ, d kunwi a Leqbayel. Tessnem rebɛa wawalen s taɛrabt. Ad ternikem yis-neɣ dagi Cabibat Leqbayel. Ad ttwaliɣ les pages. Cabibat Leqbayel terbeḥ. Mi ruḥet iḥerq ddin Rebbi-nwen, xelliwen-aɣ tranquille ya Lɛerb. Ruḥ ma nseḥquc lluɣa lɛarabiya, ɛendna lluɣa. Nesɛa tameslayt, iḥerq ddin Rebbi-nwen. Ay ar la race. Ay Iqbayliyen iṭeḥḥanen ifkan afus. Nesɛa tameslayt, ay ack-itt. D acu-tt Cabibat Leqbayel-agi? D acu-t wawal-agi, leɛnaya-nwen? Ah? Ar melmi akka ara nekfu s leqwada-agi? Ar melmi? Ar melmi a Leqbayel? Ad truḥem ar lestad ad teɣnim s taɛrabt. Ah? Ayen, ah? Ḥekmen-ken rebɛa ičewčwen am widak. Mais c'est pas vrai, ça. Uqmet ciṭuḥ, beddlet cwiya. Ili-ken d irgazen, ah. Ili-k d argaz ala ɣiḍa kikina, Deḥmani Belɛid. Attaque. Allez, vas-y. Attaque, Cewwal. Attaque. Vas-y. Ah, iman iṭṭef tasekkurt. Ass-agi ur ẓriɣ acu iwala akka tiɣen. Attaque, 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 attaque. Allez, vas-y. Vas-y, fonce. Tuɣal ara d Leqbayel iḥraymiyen, iṭeḥḥanen. Fonce, ili-k d aqbayli aḥurri, a ddin Rebbi-inek. Rfed imeẓẓuɣen-ik, rfed allen-ik, wali. Rfed aqamum-ik ar igenni. Tesɛiḍ lḥerma, tesɛiḍ nnif, tesɛiḍ leqder, tesɛiḍ tameslayt, tesɛiḍ akal, tesɛiḍ ayla-k. Tuɣaleḍ aɛerbub uqiḍun. Allez, vas-y, fonce. Ulac. Acu d-ufiɣ? Maɛlic. Akka, ih. D acu-tt Cabibat Lqabail-agi? D acu-tt? D acu-tt iḥerq ddin n Rebbi n yemma-s? Temɛict i tettɛicim, ineɛ ddin n Rebbi-nwen akk. Ma d kunwi d lɛibad. Ur tettsetḥim, ur tettneḥcamem, yerna ad tettpartajim nekkini, abeɛḍ iṭeḥḥanen ixeddem Cabibat Lqabail, ay tt-id-partajim. U yerna rnu-yas, rnu-yas arraw n leḥram-nni, baṭar-nni, les journalistes. Ha? Leqbayel, c'est des journalistes, soi-disant journalistes, i d-yewwin, winat s yemma-tsen, s weltma-tsen, i d-yewwin les diplômes s iṣurdiyen, s winat, ad ttuqewwiden dagi, ad heddren cabibat Leqbayel. Cu cabibat Leqbayel-agi? Ilmeẓyen iqbayliyen. Acu ccabiba-agi? D acu-t? Amek meḥsub la jeunesse sportive de Kabylie? D acu xedmen Iṛumyen? Ah, Iṛumyen axi ffɣen-d. On a gardé leur langue, nessexdam-itt, u nerbeḥ yes. Nuhni axi ffɣen-d. Mi Aɛerbub atan mazal-it. Ṣafi, Aɛerbub ur tt-utiliziɣ ara tameslayt-is. Lukan yeffeɣ ad tt-utiliziɣ. Imi mazal-it bla Ṛebbi ma utiliziɣ-tt. Ruḥ a Cupal, ur zeɛɛef ara, wagi d Leqbayel. Ad tuɣaleḍ asma akka wa ɣer la Kabylie, teẓreḍ amek gan. Iḥessaden, ddɣel, lxuf, kullec, ad imneɛ Ṛebbi lmumen, mi ara yettaf ddexxan ur d-yetteffeɣ ara si tkuzint-ik. Netta ad isett, ad yettleɛliɛ, keččini ad temmteḍ i laẓ. Ah, yeḥma lḥal. Ah, yeḥma lḥal. Dagi semmeḍ lḥal. Tarararara, semmeḍ lḥal. Akka Leqbayel. Ur ẓriɣ ara nekkini, yettɣaḍ-iyi lḥal ay atmaten. Ad ken-nettwali akk ad tjebbdem ar tɛerbubt i ken-yerran d ineggura. A Leqbayel, vous êtes instruits. A Leqbayel, Aɛraben ur wen-zmiren ara. Aɛraben, ils ne vous ont pas dépassé. La langue arabe ur tif ara, ur tif ara taqbaylit. La langue n Waɛraben tewwi-d ala lmerret, ala ayen n diri. Ur d-tewwi ara ayen yelhan i nekkni. Arrêtons. Soyez un petit peu d irgazen. Tixerṣa akk i tmesxir-agi. D acu s-d-tekkseḍ i tmeslayt taqbaylit? D acu s-d-tekkseḍ i tmeslayt taqbaylit? D acu s-d-tekkseḍ? D acu s-d-tessukkseḍ? Ma i teṭṭafareḍ taɛerbubt, d acu i k-d-tewwi tɛerbubt mi tekkseḍ taqbaylit? Asmi tella teqbaylit, tella nneɛma, yella lexrif, llan iniɣman, tazart, iḥbuben. Yella uḥeddur, lemsemmen, lesfenǧ, aɣrum uquran, tamtunt. Asmi tella teqbaylit, tella tmegra, yella ukraz, yella wasif, llan iɣeẓran ttfeggiḍen. Yella lebḥer yetɛedda, les vacances nettruḥu, sɛedday ussan ay icek-iten. Ass-agi tebɣam ad ɣ-terrem tamurt d ṣṣeḥra, nettwali ala ṛṛmel. Di la Kabylie ad d-yeggri ṛṛmel di tmerɣiwt i ɣ-sserɣayen. Ur tebɣam kunwi, ur tefkam afus, wa d nutni ken-id-yettweṣṣin d acu ara txedmem. C'est vous les Kabyles i yesserɣayen la Kabylie. C'est vous. Mačči d le MAK. Mačči d le gouvernement algérien, d kunwi. A les KDS, ay ibaṭaren, ay arraw n leḥram, ay arraw n lḥerka, a les faibles d'esprit. A wid ur neẓri ara d acu mi qqaren medden la vie, a wid ur neẓri ara d acu mi qqaren tayemmat, a wid ur neẓri ara d acu mi qqaren medden laṣel. Laṣel, c'est une base. D la base n wemdan. Ɣas yiwen yul-d d abaṭar, ur yessin yemma-s, ur yessin baba-s, mi yettnadi ad yesɛu d'abord la base n wannect-agi. Kunwi tlulem-d s yemma-s, s baba-twen, terram iman-nwen d ibaṭaren. Tuna ddin la race am kunwi. Ay yir zerriɛa. Vous n'avez pas honte? Ar melmi? Ttagad ara Chopard, xas ttɛeggiḍeɣ, d aqeṣṣer i ttqeṣṣireɣ, d lehdur i heddreɣ, d ayen yellan deg wul-iw i d-ssufuɣeɣ. Ula d aqjun-iw shebleɣ-t fell-awen, ay Iqbayli. Voilà, ay atmaten, voilà, juste une petite vidéo ɣef tagi umi tsemmam la JSK, la Jeunesse Sportive de Kabylie, la langue universelle, la langue n Peugeot Renault, i tesɛam akk deg yexxamen-nwen, i d-tettaɣem s 200, 300 millions. Tbeddlem-tt s tɛerbubt, Cabibat Leqbayel. Inɛel ddin Rebbi n yemma-s n wagi akka i d-igren takerkurt-is, yerna yessusur d aqbayli. Ad ttwaliɣ à chaque fois mi walaɣ JSK, ad s-d-xedmen Cabibat Leqbayel. Tfu! Yir la race. Ad teččem iḥeckulen ɣef teqbaylit, neɣ amek? Waqila llan iḥeckulen din aqwan. Kis-inna yiwen. Yenna-yas amek? Tiḥdayin n la Suisse, de plus belles filles. Tiḥdayin n la Suède, de très belles filles. Ifent tiɛerbubin, ifent tiqbayliyin di kullec. Ama d ṣṣifa, ama d nnif, ama d lḥerma. Ur ttruḥunt ara ar ccyax lǧameɛ ad xedment rruqya, ur tettaɣ ara leǧnun. Tiqbayliyin, ḥaca ssamɛin d lmalaykat, ttruḥunt ad kksent rruqya. Ttruḥunt ar ccix lǧameɛ ad t-ittkellix. Ur ẓriɣ ara nekkini acu-t wannect-agi. Srexsemt iman-nkent, ad kent-nettwali, nekkini ad awen-d-iniɣ, c'est bon, hein. Yekfa lfilm-iw nekkini. Ɛyiɣ deg wannect-agi, ɛyiɣ. Amek a tiqbayliyin, amek, amek? Walaɣ une vidéo, une femme kabyle, truḥ ar ccix, ad s-d-ittaṭṭaf lmateryal-is, ad tettɛeggiḍ. Widak yettferriǧen, widak akk yellan berra, ur ẓrin ara belli d l'amour-is ixeddem. Nettat ad tettɛeggiḍ au secours, nuhni as-qqaren, ah, ccix-agi yelha, ad s-ittekkes iḥeckulen, wellah ar yufa lǧenni, yufa ddin n Rebbi deg yemma-twen i yufa. Ay Iqbayliyen, ur tsetḥim, ur tettneḥcamem, ad tefkeḍ tameṭṭut-ik ar wergaz n medden, d aberrani, d aɛerbub, ad s-d-ittaṭṭaf ayennat-is. Inɛel ddin n Rebbi-nwen ma kenwi d lɛibad. Aɛu ternam-iyi JSK, tsemam-as Cabibat Leqbayel. Cabibat Leqbayel. Anɛam, d ẓriɣ nekk amek i s-teqqarem. Voilà. Ad nerreẓ wala neknu. Aḥlil. Ad newwi ddeɛwessu. Allez, bébé, allez, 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 vas-y, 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 allez. Allez, cours, cours, cours. Azzel, inɛel ddin n baba-k. Azzel, ad twaliḍ. Allez, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. Acu awen-iniɣ? Neggra-d di yir ssekka. Ass-a neɣ azekka, ma yella ur neqqim ara, ur neqɛid ara, teẓram d acu ara yeḍrun yid-neɣ. Ṭawes Ɛemruc tenna-yak, jamais ad qebleɣ ad tenger tmeslayt taqbaylit. Ur tengger ara. Ahan ad tt-id-tawim, l'opération kabyle, wten ɣef JSK ad tt-sseɣlin, yekker-d Mellal, yuɣal-asen l'ennemi numéro 1-nsen, wwin-t ɣer lḥebs, uɣalen atan tura semman-as Cabibat Leqbayel. Acu Cabibat Leqbayel-agi? Boycottit li ddin n Rebbi deg yemma-s n lɛibad-nni. Signalit-ten mi tufiḍ yiwen yerra iman-is d tajurnalist n JSK, xmas Cabibat Leqbayel, signalit-ten. Faut les signaler. Akka, ilaq lkunt-is ad yafeg. Alamma ibeddel ddin n Rebbi deg yisem-agi. Mačči d aparṭaj ay tettparṭajiḍ nekkini Cabibat Leqbayel. Ɛyiɣ deg upartaji-nwen. Partajit d ayen imeɛnen. Taqbaylit. Tanemmirt a Ḥuddu Ḥanu fell-awen.